Wel, croeso bawb i drafodaeth yr Urdd Athronyddol. Does dim o'r fath beth ar Meddwl Cymreig yw enw'r sesiwn, ac mae'r rhaglen yn addo bod y sgwrs yng nghwmni Dr Hugh Williams, sef hwn, Dr Owain Lewis, sef fi, ac eraill. Yn amlwg, mond ni'n dau sydd ar y llwyfan, felly chi yw'r ac eraill. Felly ni'n eiddgaru hon fod yn sesiwn lled anffurfiol, lle gen i drafod syniadau mewn ffordd agored a hawdd i bawb i ddeall gobeithio. So, yn pwnc ni heddi yw Meddwl Cymreig, a falle cwestiwn da i ofyn, dyr mewn. Sori. Os ti ddim, na, gei di fynd. Y Meddwl Cymreig yw'r pwnc, neu'r Meddwl Cymraeg falle, yn fwy addas i ystyried lle dwi am fynd o'r sgwrs yn benodol. Ond, ie, y Meddwl Cymreig, ond falle fysa cwestiwn da fysa gofyn beth yw'r Meddwl Cymreig. Wel, cyn trafod beth yn union yw'r Meddwl Cymreig, neu falle'r syniadau yma Hugh wedi datblygu ynghylch y Meddwl Cymreig yn seliedig ar syniadau pobl eraill. Dwi'n meddwl bod na werth mewn cyflwyno chi chydig o gyd-destun ynghylch trafodaeth ehangach ynghylch bedolaeth athroniaeth Cymreig neu athroniaeth Gymraeg yn fwy cyffredinol. Oherwydd mae hwn wedi bod yn destun sgwrs dim parhaus, ond ysbeidiol ers degawdau, dwi'n meddwl, a y cwestiwn pinnau os yw athroniaeth Gymraeg yn bodoli a'i beidio. Felly mae gennai ddarn bach fan hyn sy'n rhan o bapur ehangach sydd eto i'w ofyn. Dwi am ddarllen, a wedyn geith Hugh ddod lan a wneud ambell sylw, a wedyn gewn ni sgwrs, a wedyn gewch chi ddod a siarad. Gobeithio bod pawb yn hapus gyda hynna. Felly, y cwestiwn dros fodolaeth athroniaeth Gymraeg. So, mewn un papur o'r enw A Brief History of Philosophy in Wales and Phillips's Contribution to Philosophy in the Welsh Language, sy'n deitl hynod catchy, gan Walford Geely, gath i gyhoeddi fel braslun o hanes athroniaeth yng Nghymru ac asesiad byr o gyfrannu D.Z. Phillips i athroniaeth yn y traethodydd yn 2007. Mae Geely'n dweud nad oes yna fath beth a thraddodiad athronyddol Gymreig neu Gymraeg. Mae'n dweud, ni fagwyd yn emor fawr o athronwyr o bwys yng Nghymru erioed. Yn bwysica, parthed yn dibynnu presennol yn hytrach, ni wnaeth yr un Cymro gyfraniad sylweddol i athroniaeth fel pwnc, Prifysgol ac y bwys rhyngwladol yn y Gymraeg. Ni wn am unrhyw waith athronyddol a ysgrifennwyd yn wreiddiol yn y Gymraeg sydd wedi gyfieithu iaith arall. Os gwnaeth Cymru y gyfraniad lleiaf i athroniaeth, gwnaethpwyd hynny naillai yn Lladin neu'n Saesneg. Yn amlwg, mae hyn yn gwneud cyswllt rhwng gwerth dan o athroniaeth a'r ffaith iddo gael ei gyfieithu mewn i ieithoedd eraill neu beidio. Mae Geely'n cydnabod hyn i ryw raddau yn yr un paragraff. Wrth gwrs, rhag dybyr fod yna wahaniaeth rhwng cyfrannu athroniaeth fel disgyblaeth intellectol, gair fe nid fy ngair i, a hanesyddol a chyfrannu i drafodaeth ar bynciau athronyddol o fewn cylch penodol a chyfyngedig, fel yn y Gymru sydd ohoni ar iaith Gymraeg, a'r diwylliant sy'n yn atod glwm o chi ac yn perthyn i leafrif bychan yn unig. Mae Geely ar un llaw yn dewis gwreiddio bodolaeth traddodiad penodol oddi fewn i ddiwylliant neu iaith benodol, ac eto'n ymwrthod â'i gwerth o aros oddi fewn i ffiniau'r iaith honno. Mae Geely'n cymryd yn ganiataol fod gwerth athronyddol yn rhywbeth ellir ei bwyso gan fesur ei gyfraniad i weddill athroniaeth y byd, sef dwi'n cymryd yn achos hwn, athroniaeth cydnabyddedig o gollewin neu athroniaeth sy'n cael ei ddarllen yn Saesneg. Mae hyn yn codi sawl cwestiwn pellach ynghylch ail gwerth cyfraniadau athronyddol yn gysylltiedig a'i dylanwad o i fewn i'r diwylliant mwyaf ddifol neu a ydynt yn gymwys fel darnau o athroniaeth o aros oddi fewn i'r diwylliant a'i canodd. Yn ddengys mae'r dadl y mae Geely yn ei wneud yw nad yw gweithiau athronyddol nad ydynt yn cael eu cyfieithu yn rhai o bwys. Ei ganlyniad flaen yw honni
Nid oes y fath beth o thraddodiad athronyddol Cymraeg na Chymreig. Hynny yw, ei ddadl yw nad oes mewn bodolaeth rhywbeth a allai ei ddisgrifio fel athroniaeth Gymreig neu Gymraeg sydd yn ddigon eglur a phenodol ei sylwedd a'i arwahanrwydd i athroniaeth yn gyffredinol i ymwahanu fel traddodiad ar wahân oddi fewn i ganon athroniaeth y gorllewin. Mae hyn yn sefyllfa dadleuo sy'n wahanol i draddodiadau athronyddol yr Alban neu Lloegr, er enghraifft. Trywydd dilyd drwy'r ddamcaniaeth hon yw i geisio esbonio pam nad yw'r fath draddodiad yn bod yn hermau hanesyddol sy'n troedio'r tir cyfarwydd elfennau creiddiol hanesyddiaeth Cymru. Fel yng ngwaith Gwynolf Williams, rhoddir sylw i'r iaith, crefydd, dylanwad Lloegr a dyfodiad hwyr y prifysgolion yng Nghymru yn ei tro, fel rhesymau dros yr absenoldeb athronyddol yma. Amlinell a ddadl empiraidd yn erbyn honni bodolaeth traddodiad athronyddol Gymraeg gan ddefnyddio enghreifftiau hanesyddol a chydnabyddedig. Bydd yn cweit i goffen, dwi angen sipl ddŵr. Dwi ddim yn just yn textio fy rai. Fi actually yn neud nodiadau mewn ymateb i Owain, so ti'n dwi'n Dwedi. So ffiniau wedyn, Dewi Z Phillips. Cawn yn ffiniau gan Dewi Z Phillips yn tai yn amlynellu syniad o'r hyn yw'r traddodiad athronyddol yng Nghymru neu beidio. Mae Phillips yn lleoli'r drafodaeth hon oddi fewn i lenyddiaeth, oherwydd y diffyg honedig o ddeunydd athronyddol craidd i engymryd y geirdd, ac hefyd tuedd y traddodiad Cymraeg i leoli sgyrsiau syniadol o'r fath ym maes lenyddiaeth. Mae Phillips yn cytuno â dehongliad Gili gan ddatgan mai crefydd a diwinyddiaeth fel disgyblaeth diwylliannol sydd wedi bod yn ganolig i'r Cymru, ac mae gwlad y croffwyd a'r bardd fi Cymru yn hytrach na gwlad yr athronydd. Mae'n mynd ymlaen i ddweud, yn ystod cyfnodau traffwysig yn hanes athroniaeth, sef rhesymoliaeth ar y cyfandir ac imperiaeth yn Lloegr, roedd Cymru'n dyn yng ngafel Piwritaniaeth a'i safbwynt ffundamentalaidd. Rhaid oedd aros am dyfodiad diwinyddiaeth ryddfrydol a beirniadaeth feiblaidd y bedwaredd ganrif ar 15 cyn gweld athroniaeth fel diddordeb ymhlith deallusion. Unwaith eto, wel yn bwysles ar ddylanwad crefydd fel modd o bwysleisio nodweddion cenedlaethol, a Phillips ymlaen i drafod y modd y mae rhai beirniad llenyddol wedi dadlau mae'r ymateb addas i brinder sylwedd athronyddol a damcaniaethol yn ein diwylliant yw cymhwyso syniadau diallan y diwylliant mwyn deall ein hunan yn well. Meddai'r beirniad wrthym yw mae'r hyn sydd angen arnam yw'r damcaniaethau blaengar a geir ar y cyfandir ac yn yr unol daleithiau. Ni allwn ddeall ein hargyfwng hebddynt. Felly, yn ôl y beirniad, bydd yn rhaid i ni fynd yn hwyr neu'n hwyrach, rhaid i ni yn hwyr neu'n hwyrach fod yn agored iddynt. Wrth edrych ar Gymru fach, dweud y beirniad nad yw'n fawr nac yn ddigon effro i ddirnad ei chyflwr ym myd llenyddiaeth, heb help damcaniaethau modern. Ond, wrth gwrs, y cwestiwn holl bwysig yw hwn. A oes rhaid i ni dderbyn, ac a ddylem ni dderbyn, darlun y beirniad o gyflwr ein diwylliant. Mai trafod diwylliant yn benodol mae Phillips yma, hawdd yw dirnad ei berthnasedd i bob math o feisydd eraill y mywyd Cymru. Mae'n codi'r cwestiwn a oes angen ar fenthyca deallusol i ddeall nodweddion y genedl yn iawn. Daw cwestiynau pellach o'r cwestiwn hwn, a oes modd deall yn well agweddau ar y genedl drwy edrych o'r safbwyntiau hynny sy'n bodoli tu mewn iddi, ar drail edrych ar fframwaith ffiri allanol. A yw'r deunydd hwnnw sy'n ymwneud yn uniongyrchol o'r pwnc yn fwy perthnasol ac felly'n fwy dilys i'w hystyried. A oes modd creu fframwaith theoretig ar gyfer cyfiawnhau y fath safbwynt heb dderbyn y cuddiad o gilni syniadol neu o geidwadaeth. A'i ceisio ailfynegu yr un dull cadwreithiol neu geidwadol yw ymgais o'r fath. Oes modd dweud rhywbeth newydd llwyddo, oes modd mynegu'r gwirionedd. Wrth fynd rhagddi i ddadansoddi ambell destun Gymraeg, ymateb Phillips y cwestiynau yma yw'r un sy'n nodweddu safbwynt Wittgensteinaidd, sef yn y bôn nad oes angen fframwaith amcaniaethol o gwbl wrth drafod y deall llenyddiaeth Gymraeg. Rhwystyr rhag dealltwriaeth wirioneddol yw fframweithiau'r fath yn ôl y ddamcaniaeth hon, oherwydd y mae synwyr ac ystyr yn ôl y safbwynt Wittgensteinaidd yn amlygu eu hunan
trwy'r cyd-destun penodol o fflaw. Deall testunau a'r dylerau nhw hunan yw'r ateb. Gellir dadlau fod llyfr diweddar Simon Brooks, Hanes Cymru, yn ymgais i wrthweud y ddau safbwynt hyn drwy ddadlebydolaeth archif Gymraeg. Mae'r archif Gymraeg yn grynhoad o bob math o destunau a ysgrifennwyd drwy gyfrwng Gymraeg, y gellir ei ystyried i fod yn cynrychioli'r traddodiad deallusol penodol sydd â athronyddol, yr hyn a elwir gan Brooks yn y meddwl Cymraeg. Mae Brooks yn gweld y cysyniad o'r meddwl Cymraeg fel un sy'n awgrymu fframweithiau damcaniaethol posib mwyn deall natur ein cymdeithas fel gwrthwynt i naratifau gwleidyddiaeth, hunaniaeth a helyntion rhyfeloedd ddiwylliant sy'n cael eu dylanwadu gan syniadau o'r Unol Daleithiau. So, mae gwaith Hugh hefyd wedi mynd yr afel ar syniad y meddwl Cymraeg neu Gymreig, ac fe wneith e amlinellu bach mwy ar ei syniadau yntau ynghylch hyn i chi nawr. Diolch. Gwych, diolch yn fawr, Owain, am myfyrdodau yna, a braf hefyd clywed sôn am waith Simon. Mae'n siŵr byddai Simon wedi dymuno bod yma o leia yn y digwyddiad yma, os yna falle pob un digwyddiad ar faes y sefod. Felly, mae'n siŵr bod ni gyd yn dymuno'n dda i Simon. Ac mae'n gyd ddigwyddiad ac wedi gwir bod Simon a finne wedi falle para ar yr un themau, fel mae Owain wedi sôn yn dyfe. Mae Simon yn sôn am y meddwl Cymraeg, ac felly yn trafod yn benodol hyn sydd gyda ni o ran ein traddodiad deallusol yn yr iaith Gymraeg, lle i finne falle wedi mynd ar drywydd ychydig yn wahanol o sôn am y meddwl Cymreig. A mae yna, mae'n siŵr, drafodaeth i gael ar wahân, neu ymhellach o gwmpas i ba raddau mae'r ddau beth yna yn cyd-fynd yn gorgyffwrdd ac yn y blaen, ond falle rhywbeth i roed i'r neilltu am funud o'n ran i. Oedd e'n ddifyr iawn hefyd clywed Owain yn sôn ynglyn â datganiad Walford Gili, ynglyn â athroniaeth Gymreig a Chymraeg, fel un o'r athronyddwyr penna, falle o'r 11 ganrif yn y Gymraeg, a pan dechreuais i'n swydd fel darlithydd, mewn athroniaeth i'r Coleg Cymraeg, oedd e'n falle yn her i finne wynebu y fath ddatganiad yn meddwl, wel, oes bach, os nag oes gynnon ni unrhyw fath o draddodiad o'r athroniaeth Cymraeg neu Chymreig, pan bod gen i'r swydd yma, yn dyfe, felly oedd na rhywbeth o gymhelliant i feddwl, wel, falle bydde fe'n neud synwyr i fi i geisio mynegu y syniad yma, neu falle, cynnig rhyw fath o ateb i Walford, a dwi'n gobeithio i ryw raddau mod i wedi llwyddo gwneud hynny dros y cyfnod diwetha yma. Mae yna hefyd sylwadau o Dewi Z. Phillips, fel falle'r athronydd mwyaf adnabyddus o y geiriad ganrif sydd yn ddifyr. Mae yn mynegu syniad yma bod yna ryw diwylliant wrth athronyddol yng Nghymru, a pan falleres i hynny ryw 15 mlynedd yn ôl, o'n i chydig bach yn amheus, ond ar ôl 15 mlynedd o fwydro dros athroniaeth yn y Gymraeg, dwi'n dechrau meddwl o falle gan Dewi Z rhyw fath o bwynt. Ond boed yn ei fel bod, dwi'n meddwl beth sydd gynnwch chi hefyd gyda Dewi Z yw'r tueddiad wrth adle bod yna ryw diwylliant wrth athronyddol yn hanes Cymru, bod yna falle tueddiad fyna i ddehongli beth yw athroniaeth mewn modd eitha cyfyng, a bod athroniaeth falle yn cael ei ystyried fel yr hyn sydd yn bodoli o fewn y Prifysgol, o fewn yr Academi, os licwch chi, a'r hyn sydd yn digwydd o ran y trafodaethau sydd yn cylchgronau academaidd yna, yn bennaf wrth gwrs yn y Saesneg. Ac un ffordd dwi wedi ceisio mynd o'r ffwmpas i o safbwynt y syniad yma o athroniaeth Cymreig a Chymraeg yw mabwysiadu, os licwch chi, neu cymryd o ddifri y syniadau hanach ymos o'r meddwl Cymreig. A'r syniad yma nad oes gofyn bod athroniaeth yn bodoli dim ond o fewn testunau athronyddol. Ac a gweud y gwir, mae hyd yn oed Walford yn cyfadde hyn, ni'n cydnabod hyn mewn ambell un o'i ysgrifau, lle mae e'n datgan, wel, mae yna waith i wneud o safbwynt enghraifft cymhwyso safbwyntiau athronyddol i'n llenyddiaeth ni. A dyna dwi wedi ceisio wneud dros y 10 mlynedd diwethaf falle, yw edrych am gynnwys athronyddol, os licwch chi, oddi fewn yr hyn mae Simon yn galw yr archif Gymraeg,
ac felly edrych ar diwynyddiaeth, un peth, llenyddiaeth, a rhai o'n ffigurau hanesyddol, a cymryd yr agwedd, wel, os oes modd i ni daransoddi'r hyn sydd gyda nhw i weid mewn dull athronyddol, mae'n awgrymu bod yna chynnwys athronyddol. Ac yn hynny o beth, dwi'n gweld falle yr ymgais yma i drafod y meddwl Cymreig a'r meddwl Cymraeg mewn un ffordd byddai'n falle'n orthod sydd yn agosach a beth ydych chi'n gweld mewn diwylliannau gwrth neu o drefedigaethol, lle wrth gwrs yn y cyd-destun a pan dwi'n sôn am diwylliannau o trefedigaethol yna, dwi'n sôn am y rai falle sydd wedi dod allan o'r cyfrol trefedigaethol yna yn yr canrif 200 diwetha yma. A ydych chi'n gweld yn y cyd-destun yna yr ymgais i leoli ac i fynegu y syniad bod yna athroniaeth brodorol, os licwch chi. A fel dwi'n gweud, i ryw raddau, fi'n meddwl bod yna gyswllt fyna o'r safbwynt ni falle fel diwylliant lleiafrifiedig. Ac yn enwedig yr ymgais yma i weid, wel na, dydy athroniaeth dim ond yn bodoli o fewn yr academi a'r tŵr eiferi. Yn hynny o beth, fel dwi'n gweud, bydden ni'n dueddol o weld cynnwys oddi fewn i diwynyddiaeth cyn y 14th ganrif ar 15 fel deunydd sydd ag elfen athronyddol iddi. A wrth gwrs, os chi'n mynd nôl canrif a hanner, oedd y gwahaniad yma rhwng athroniaeth ar un llaw a llefydd ar y llaw arall, ddim mor radical o beth ydy erbyn hyn. A pan dyn ni'n sôn am y meddwl Cymreig, o'r meddwl Cymraeg, mae'n taro fi bod e'n dilys i weid, wel, falle 2 ganrif yn ôl, mi oedd y Cymru fel petai'n bobl ar y cyfan, yn meddwl oddi fewn i dulliau diwynyddol a fframweithiau diwynyddol, ond dydy hynny ddim i weid nad oedden nhw'n meddwl, yn dyfe. A fi'n cofio cael sgwrs gyda athronydd o'r Unol Daleithiau, Christy Dodson, sydd yn athronydd ddi benywaidd, sydd yn ymddiddori mewn athroniaeth sydd falle ar y gororau, os licwch chi. A oedd hi wedi gweud wrthai dros swper i'w dro, well, you know, every people is a thinking people, os gael ei ddefnyddio, rai ffain, am un faldeg, ond mae'r ymadrodd yna wedi aros gyda ni, achos beth oedd hi'n mynegu oedd, wel, falle nid bob pobl sydd wedi gallu gosod eu syniadau nhw oddi fewn i fframweithiau athronyddol ar uchel sydd yn bodoli yn yr academi, ond hynny ddim i weid nad ydy pobl o un diwylliant yn meddwl ac yn syniad am ac yn gofyn y cwestiynau gwaelodol yma. Falle jyst cwbl o sylwadau eraill cyn troi nôl at Owain i weld os oes gyda fe cwestiynau neu pwyntiau pellach i wneud. Ond o safbwynt y syniad yma, mae rhywbeth perffaith naturiol i mynegi y syniad o feddwl Cymreig. Byddwn ni hefyd yn gweud bod yr un yn wir o'n cymdogion, yn yw os ydyn ni'n sôn am y meddwl Saesneg neu'r meddwl Albanaidd, mi'n siŵr bydde'r bobloedd yna yn gweld fel peth digon naturiol i sôn amdani. Ac yn yr achos Saesneg, er enghraifft, bydden ni yn rhagdybio bydden nhw yn cysylltu y traddodiad athronyddol Epeiraidd yn agos iawn gyda'i traddodiad deallusol nhw. Ac yn hynny o beth, oedd gen i ddim unrhyw fath o wedyn ni, drwystyr neu unrhyw deimladau cymysg ynglyn â mynegu syniad yma. Wel, wrth gwrs bod yna meddwl Cymreig yn bodoli. Mae dim ond gofyn yn bod ni'n ei ceisio ynganu a dadansoddi a fyddai'n gweud cynnig ger bron os licwch chi beth gall cyfri fel traddodiad o'r fath. Bydda rhaid gweud o ran y gwaith dwi wedi gwneud, mi ydw i falle wedi tueddu mynd ar ôl y meddwl Cymreig prif ffrwd, yn yr ystyr bod y ffigurau dwi wedi dewis a dethol a'r syniadau dwi wedi mynd ar ei ôl yn adlewyrchu beth bydden ni yn gyffredinol falle yn disgrifio fel y traddodiad radicalaidd Cymreig, a dwi ddim yn ymddiheuro am hynny, ein bod ni yn sôn am y traddodiad radicalaidd, a bod ni'n meddwl efalle ein bod ni'n gwybod beth dyn ni'n sôn amdani, ond ni yn teimlo bod yna gwaith i olrhain y traddodiad yna, nid yn unig yn ôl falle 14th ganrif 15 ydy 19th ganrif, ond tu hwnt i hynny, a dwi wrth gwrs yn mynd nôl i'r 4th a 5th ganrif i'r Brython Pelagius. Byddwn ni hefyd yn nodi, nid fi a Seimon yw'r unig bobl i fynd ar ôl y syniad yma, a sewch chi nôl i ddechrau 80au, dwi'n credu bod yna 2 enghraifft da iawn o fynegiant o'r meddwl Cymreig. Un yn hanes Gwynalf Williams a'r llyfr When Was Wales. Dwi'n meddwl yn holl haneswyr falle Gwynalf
Williams oedd yr un oedd yn mynd ar drywydd hanes deallusol mwy na'r lleill, a bod gydag cyfrif difyr iawn o, os ydych chi, y meddwl Cymreig dros yr oesoedd. A'r modd mae e'n mynegu hanfod y meddwl hwnnw, dwi'n meddwl, yw trwy datgan y syniad yma bod y Cymru a'r Brythoniaid wastad wedi bod y bobl sydd wynebu argyfwng, a'r hyn sydd wedi nodweddu i fwy na dim yw'r ymgais yma tro ar ôl tro wrth wynebu argyfwng i geisio ailgreu ein hunan. Ac yn ddiddorol iawn, mae Emyr Humphreys yn yr un cyfnod yn cyhoeddi llyfr o'r enw The Taliesin Tradition, sydd yn ymgais, byddwn ni'n gweud eto i fynegu'r meddwl Cymreig, ond trwy lenyddiaeth. A mae yn dod i gasgad tebyg iawn byddwn ni'n awgrymu, achos mae fe'n sôn am, neu yn cyflwyno'r syniad o Taliesin Tradition, oherwydd yr hyn oedd yn nodweddiadol o Taliesin oedd y modd oedd e'n newid siap, y shapeshifter yw'r term mae Emyr Humphreys yn defnyddio. Ac yn yr un modd ag Gwynalf Williams, mae Emyr Humphreys yn gweud bod mae hwn yn nodweddiadol o'r Cymru, oherwydd mae wedi gorfod newid ei siap gymaint o weithiau dros y milenia mwyn iddyn nhw allu parhau. Felly, mae'r ymateb i Walford, heddwch uwch, mi fydden ni yn gweud, wel, oes, mae yna feddwl Cymreig, a mae yna meddwl Cymraeg, ond dwi ddim falle yr hyn dyn ni'n gallu fynegu ar dylerau y Prifysgol neu'r Academi Saesnig Anglophone neu Anglo-Americanaidd os licwch chi. A ffordd arall falle o feddwl am y peth yw, pan dwi'n edrych ar ein hanes deallusol, ein hanes athronyddol, mae yna nifer o themau sydd yn codi tro ar ôl tro. A bydden ni datgan traw'r themau hynny yw, wrth gwrs, iaith yn bennaf oll, falle, iaith fwy na dim, y cwestiwn o'r genedl, a felly cenedloldeb a gwleidyddiaeth yn gyffredinol, y cwestiwn o gyfiawnder a llwyddiander cymdeithasol, sydd wrth gwrs yn nodweddiadol o bobl sydd ar y cyrion a sydd yn wynebu gormes, a hefyd wrth gwrs cwestiynau sydd yn ymwneud â chrefydd. Felly i fi, dyna falle fydde hanifod y traddodiad athronyddol, y traddodiad yma'r meddwl Cymreig. Felly gyda hynny o sylwadau, nai troi nôl at Owain a gewn ni agor y llaw wedyn. Iawn. Ni'n ystod lawr nawr. Gewch chi adael. Ie, gwych, diolch yw. So, dwi am drio gofyn cwbl o gwestiynau eitha hirsig, jyst i weld beth sydd ymateb di. Dim byd newydd fyna. Ie. Be bysa ymateb ti rhywun sy'n dweud, dyw hwn ddim yn ymgais athronyddol ddilys, mae'n fwy o brosiect gwleidyddol neu diwylliannol mwyn grymuso syniad hunaniaethol grŵp penodol o bobl. Gan ddyfynu pwy sydd wedi gofyn y cwestiwn, bydden ni mwy na thebyg yn gweud eich chi'n berffaith gywir. Ac yn hynny o beth bydden ni ddim eto yn ymddehiro. Hynny yw, mae hwnna eto yn ymwneud gyda'r cwestiwn o sut dyn ni deall athroniaeth, a beth yw pwrpas a athroniaeth. A eto mae yna rhyw fath o rhagdybiaeth yn does, sydd falle yn un teg o syried y modd mae nifer fawr iawn o athronyddwyr yn bafio, on'd yfe? Ond mae'r syniad yma o athroniaeth a rhyw fath o pwnc aruchel sydd yn bodoli o fewn y Prifysgol, yr Academi, a dyn ni yna i gael rhyw fath o trafodaethau haniaethol, cyffredinol, sydd ddim wir yn ymwneud nac yn gysylltu gyda bywyd pob dydd. A mae'n ddifyr i fi bod y syniad yna wedi bod o greidiau a bod digon o athronyddwyr yn hapus gyda'r cysyniad yna, oherwydd os ydych chi'n mynd nôl i'r Groeged, wrth gwrs, a os ydych chi'n mynd nôl i Socrates, wel, y reswm o Socrates yn athrynyddu oedd oherwydd bod ei fyd mewn argyfwng. A pwrpas athrynyddu o'i safbwynt yn bennaf, falle, oedd yr angen yna i beth wedyn ni, cyffroi neu agor meddyliau y twy ifanc i gael bobl i feddwl mewn ffordd beirniadol. Ac o safbwynt yn gweud diwylliant llyfrgedig fel y Cymru, mae rhaid i ni ymateb yn does am mynd i'r afel a'n cyflwru a'r heriau sy'n wynebu i, a un o'r heriau mawrth, fi'n meddwl, mae rhywun yn gweld ar ôl falle 15-20 mlynedd yn y brifysgol yw, mae yna ymgais wedi bod yn bwriadol neu beidio, i danseilio syniad bod na fath beth a, os ydych chi,
meddwl Cymreig sydd yn gallu helpu ni a sydd yn fan cychwyn fatha ar gyfer astudio nifer fawr iawn o bynciau o'r gwyddore trwyddo i'r dynieithau. A felly, mae'n anorfod yn wleidyddol bydden ni'n gweud yr ymgais yma i athnyddu a chynnig y syniad o'r feddwl Cymreig, oherwydd bod ni mewn sefyllfa lle mae'n amhosib i ni bod fel arall. Felly, dwi'n meddwl dyna bydde'n ateb gyffredinol i'r her yna. A dyna pam o'n i'n gweud gynnefach hefyd, falle bod rhaid i ni derbyn yn ynny o beth, bod rhaid ni cydnabod ein agosatwyr ni i gyflwr o drefedigaethol nifer o bobl eraill ledled y byd. So mae'n taro fi, taw'r un peth sydd falle'n profi mhwynti fan hyn yw y ffaith bod gyda ni'r fath beth a astudiaethau Cymru, neu Wales Studies. Wyn Thomas lawr yn Abertawe wedi bod yn llues blynydde yn trial annog sefydliadau addysg uwch Cymru i ymwneud gyda'r syniad yma o Wales Studies. Ac o'n i diwe yn adrodd cyfrolau bod prifysgolion Cymru yn gofod bwrw ati mewn ffordd bwriadol i feddwl, wel, sut 'dyn ni'n gallu astudio ni, ein gwlad ni, pethau yna sydd yn ymwneud â ni o safbwynt Cymreig. A mae'n anawgrymu i fi bod 'na rhywbeth nad sydd wedi digwydd yn hanes ein prifysgolion ni, a bod rhaid i ni fynd i'r afel â hynny. Grêt. Da iawn. Yr ail gwestiwn hirtig. Be fysa ymateb ti rhywun fysa'n rhoi ti falle fod diffinio union nodweddion pobl benodol mewn ffordd benodol yn lethwr diffyg, i gael dwy'n ymadrodd Saesneg, tuag at dehongliadau hanfodaidd o bobl, a sut mae hwnna'n gallu bod yn berygl o ran meddwl am hyd-destun presennol y byd, lle mae ffasgedd ar dwf. Hynny yw, ni'n meddwl am ein hunain fel bobl o ddefgar ac yn y blaen, a os y'n ni'n gosod ar y meddwl Cymreig, ti'n bod, ti di dewis pethau neis, ond petai na athronydd drwg yn dewis nodweddion amheus, a dweud dyma yw hanfod y meddwl Cymreig, hynny yw, mae yna broblem fyna, yn does? Oes, yn sicr, a o'n i'n falle'n ymwybodol o hynny wrth lunio rhywfaint o'r ymchwil o'n i wedi gweithio arni, a fel fi wedi dweud eisoes iddo fe, mi nes i gymryd dewis penodol o safbwynt math ar feddwl Cymreig o'n i am fynd ar ei ôl. Ond mae yna rhywbeth fan hyn ynglyn â falle beth wedyn ni, cyflwr bregus gyhoeddfa Cymreig, a hefyd addysg uwch a'r Academi Cymreig, os ydych chi. Oherwydd un o'r broblemau sydd wedi bod yw diffyg drafodaeth. Felly, pan o'n i yn ysgwennu gwaith yna ryw 10 yn ôl, wrth gwrs y ddelfryd yn y feddwl i oedd, wel, dwi am gynnig hwn gerbron, a un fersiwn os ydych chi o'r meddwl Cymreig, a dwi'n credu fod i hyd yn oed wedi datgan hyn yn y cyflwyniad i'r Llyfr Cadw'r Cymru. Ond oedd y gobaith yw bydd pobl eraill yn tynnu syniadau yma i ddarnau, a bydden nhw'n cynnig ffurfiau eraill ar y meddwl Cymreig. Ond fel mae pethau yn digwydd gyda ni a gyda nyddion Cymreig, dwi'n meddwl mai gyda fi falle yn hunan fi wedi bod yn cael sgwrs yna dros y 10 mlynedd diwetha. Chwarae teg, fi'n gweld Wyn James yn y gynulleidfa fan hyn, a mae Wyn yn un o'r sawl sydd wedi ymwneud â'r drafodaeth a rhai'r cynigion o'r gei, a mae hwnna wedi bod yn profiad chwerthfawr dros ben, gorfod ymateb i Wyn a dod i ddeall agweddau ar y meddwl Cymreig. Doedden ni ddim cyn hynny falle wedi rhoi sylw iddyn nhw. Felly, yn sicr mae yna beryg o lithro mewn i hanfodiaeth, ond mae hwnna'n ymwneud gyda'n gallu ni fel diwylliant, falle i gymryd y pethau yma o ddifri. A dyma pan dwi'n meddwl bod digwyddiad o'r math yma yn bwysig, a pam bod ni falle ag eraill o Feddwl wedi ymdrechu i drafod ein syniadau athronyddol yn y cyd-destun ehangach, achos mae angen iddo fod yn sgwrs yn does. Achos os geith rhywun sgwrs am y pethau yma, yna mi fydden ni'n gweud, ni'n gobeithio bod hynna yn ffurf falle o ochel rhag y math o hanfodiaeth ti'n sôn amdani. Mi fydden ni yn gweud yn y pen draw, dod o ran ffurfio rhyw fath o canon deallusol. Mae yna wastad hefyd goffo bod, fel athronydd bydden ni'n gweud, ymwybyddiaeth o'r ddewisiadau moesol ydych chi'n gwneud. Felly bydden ni yn afel y syniad bod pob tro y math yma
o ddigwydd, drafodaethau'n goffod digwydd o fewn y fframwaith yna. Ond ie, ma' hwnna'n cysylltu falle gyda bwyd mwy cyffredinol fan hyn ynglyn â'r pwysigrwydd o feddwl am y meddwl Cymraeg fel ma' Simon yn sôn amdani, oherwydd os nag 'yn ni yn fodlon gwneud y gwaith 'na, os nag 'yn ni fodlon ca'l y sgwrs yna, os nag 'yn ni fodlon ystyried fel beth mae'n golygu i fod yn Gymro neu'n Gymraes, ag am fel rhyw fath o hanes, wi'n gweld yna fel swydd y llithrig tuag at, wel, Dyfodiadism, dwy'r. ie, a dyfodiad yr iaith, achos os nag 'yn ni'n meddwl mewn ryw ffordd gwahanol, os nag 'yn ni'n mynegi syniadau ar ryw diwylliant a hanes gwahanol, ma' hynna'n gwynychu, bydden ni'n gweud, rhesymau neu y cymhelliant yna i ddefnyddio'r iaith mewn cyd-destun lle yn anorfod 'dyn ni'n gorfod cyfiawnhau drosodd a chlosodd bodolaeth yr iaith. A t'mod, y sgwrs ti'n ca'l gyda'n ferch 11 mlwydd oed, yn digydan gyda hi ynglŷn â'i defnydd o'i Gymra'g. T'od, a ryw bwynt, fel mae'n neud nawr, mae'n troi rownd a gweud, wel, t'od, pam dwi'n ni'n ca'l y sgwrs yma, t'od? Pam bod e'n bwysig bod fi'n defnyddio Cymraeg? T'od, achos ma' popeth arall yn cwmpas i yn y byd mawr digidol yma yn Sysneg, felly ch'od, ma'r cwestiwn yma o'r meddwl Cymraeg i fi hefyd yn hanfodol i drafodaeth o gwmpas parhad a ffyniant y iaith, yndyfe? Gwych, diolch. Wrth baratoi yn yr ystyr mwyaf llac y gair at y sesiwn yma, nes i grybwyll i sawl person ar hap a gofyn y be o'n i'n trafod yn y sesiwn, a gofyn nhw a oes y fath beth y meddwl Cymraeg. A nath nhw dweud, oes, yn sydd, bron heb feddwl am y beth. A nes i ofyn, wel, beth yw e? A maen nhw'n oedi amegad, a yn y ddoi achos, nath nhw'n mynd, wel, ni ddim fel y Saeson. So sut i ni'n ysgoi troi y syniad yma o meddwl Cymraeg fel rhywbeth i ni'n datblygu mewn perthynas da neu mewn ymatebiad i wrthwyneboli ein syniad ni o beth i Saesnigrwydd neu Prydeindod. Ie, a dyw hwnna ddim yn syml nag di, oherwydd os ti'n mynd nôl at doganiad o genti gan Walford ar ddechre dy ddam cychwynnol fyna, oedd ei agwedd yn adlewyrchu yr agwedd yna i raddau yn doedd trwy dweud, wel, does na ddim byd mawr o werth wedi dod o'r Gymraeg o safbwynt gatholiaeth, achos dwi ddim wedi cael ei gyfieithu mewn i'r Saesneg, sydd yn doceri rhywbeth yn dydi o safbwynt nid dim ond falle ein meddwl ni yn y genedlaeth hon, ond hefyd y genedlaeth gynt. Un peth falle i gychwyn da yw mod i falle'n gweud y her nid fel un sydd yn ein gwahaniaethu ni gymaint o'r Saeson, ond hefyd diwylliant Anglo-Americanaidd yn gyffredinol. Felly, dyn ni'n falle parhau i weld y bygythiad fel y diwylliant Saesnig am resymau digon amlwg, ond mae rhaid i beidio a anghofio, wrth gwrs, tu ôl i'r diwylliant Saesnig yna, mae diwylliant imperialaidd byd-eang Americanaidd yna. A dwi'n gwybod bod 'na nifer o bobl o Loegr yn poeni am dylanwad y meddwl Americanaidd y llygedi ar ei diwylliant nhw. Felly yn hynny o beth, ma' eisiau ni wastad cofio'n diffyg bod y frwydr sydd gyda ni yn un sydd yn berthnasol i raddau mwy a llai ledled y byd o safbwynt gwrthwynebiad i'r diwylliant imperialaidd yna. A os ti'n mynd nôl i J. Jones yn y 60au, mi oedd yn trafod nid dim ond yn hermau Prydeindod, ond hefyd bygythiad diwylliant bas Americanaidd yma hefyd. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn bwysig i ni gofio wrth gychwyn. A dwi'n meddwl falle bod 'na rhywbeth arall yna ynglŷn â gyda phwy ni'n trafod y cwestiynau yma ym mha cyd-destun, a ma' gynnon ni gyfaill o Athronyddol yn y cefn yna sydd wedi dod draw i'r Eisteddfod i brofi'r diwylliant o'r digwyddiad yma. A rhai o'r trafodaethau mwyaf diddorol dwi wedi cael o safbwynt ceisio mynegi y syniad yna'r meddwl Cymreig yw trwy ddeialog gyda pobol diwylliant Mawri. A dwi'n meddwl falle bod hwnna yn awgrym o le dyle falle y trafodaethau yma'n mynd, yndyfe? Ma' raid i rywun gocha'n rhag cynharu yn ormodol, ond o safbwynt yma'n cychwyn ar pwynt yna o gysylltiad.
dwi'n meddwl falle bod hwnna yn ffordd falle da o gychwyn arni. Dewis pwy dyn ni'n trafod a dewis, gyda pwy dyn ni'n neud y cymoeddiau yma. Gwych, diolch Hugh. 3 cwestiwn wedi ateb yn dda iawn. Newn ni fynd at ac eraill nesa felly. Dwi'n gweld bod sawl un o sylwadau. Os ewn ni Heledd yn y cefn gynta, a wedyn ewn ni fan hyn, a wedyn ewn ni Rhys. Gei di helpu gyda'r ymatebion. Microffon ar y ffordd. Hwna'n ofnadwy o ddiddorol, diolch. A be o'n i'n meddwl, tra bych chi'n siarad oedd, un o'r pethau unigryw yng Nghymru, da ni ym Mhrydain oedd fatha empire mwyaf yn y byd, felly mae Cymru mewn ffordd unigryw oedd yn rhan o'r empire mwyaf y byd, ond hefyd yn ôl drefdigaethol, oedd ni yn erbyn o ac yn rhan ono fo, a mae hwnna'n paradox sydd yn... Mae pobl yn y cyfandir eitha efo'r un paradox, ond achos mae Prydain oedd ti'n gwybod, y colonidwyr mwyaf, mae hwnna ella'n ddiddorol, felly o'n i jyst meddwl fatha, mae byw yn y paradox sefyd yna, mae'n siŵr bod o'n beth eitha unigryw am y Meddwl Cymreig, achos mae yna lot o themau amdan brad, a falle yn teimlo fel mae'n dod fyny'n tynyddiaeth Cymraeg, a mae'n teimlo fel mae pawb yn cael rhwydro hwn empire a wedyn, a mae'n jyst, oedd o'n jyst ofnadwy ddiddorol clywed chi siarad, a oedd o'n neud i fel am hynna. Diolch Heledd. Ro'n yn bwynt diddorol iawn hefyd. Ti eisiau mateb i fo? Oes gen ti unrhyw sylwadau yn gyda ni? Na, Ceri. Croeso ti, neidio fe. Dwi'n meddwl bod ti wedi rhoi dyfuso rhywbeth ganolog i'r meddwl Cymreig yna. Oedd yr amwysedd yna, ynddo fe. A dyn ni gynt wedi bod yn gwneud sesiwn gyda Dymet McGillicris yn sôn am ei brofiadau fi yn Halseina a y modd mae'r Gwyddelod yn ymateb i'r hyn sydd yn digwydd ym Halseina. A i bod yn gryno, o Dymet fath yn awgrymu, wel, mae'n un ystyn, mae pethau'n llawer fwy syml i'r Gwyddelod oherwydd eu hanes nhw, lle dyn nhw ddim wedi bod yn gymaint rhan os o gwbl o'r ymerodraeth Brydeinig yn y ffordd mae Cymru wedi bod. A mae hynny, di meddwl, yn amlygu'r modd yn ni yng Nghymru gyda rhyw holl, os licwch chi, neu yn cofio gweld Gwynod Williams a'r Dragon House Two Tons yn sôn am y schizophrenia yma sydd ymhlyg yn y personoliaeth Gymreig. A be dyn ni'n gweld, byddwn ni'n gweud yn gyffredinol yw ddatganiadau a trafodaethau yn dod o'r naill pegwn, ond falle ddim ymgais i weld sut mae ddau beth yna yn gorfod ac yn gallu bedoli ochr yn ochr. A i fi yn dyfe yn hytrach na falle ofni hynny a gweld fel rhywbeth sydd yn ein gwahaniaethu ni rhag ein gilydd, mae falle gofyn ar y ddwy ochr i geisio gofleidio yr amwysedd yna a mynd i'r afel ag ac o bosib gweld fel mantes a rhywbeth sydd yn rhoi ni mewn sefyllfa sydd mewn un ffordd o leia yn caniatáu ni weld y ddau ochr. Felly dyna bydde'n yn ymateb i'r pwynt yma ti'n neud Heledd, yw bod e ddim yn rhywbeth i gilio rhagdi, ond rhywbeth falle mae rhaid ni dderbyn fel rhan o'r cyflwr a mynd i'r afel ag Grêt, diolch. Yn y cwestiwn o blaen fan hyn. Ie, diolch. Nes i sôn am y Cymau, ti'n gweld, iaith y genedl cyfiawnder a chyfiawnder cymdeithasol a chredu. A un beth sy'n ar goll fyna yw sut mae arwen. Achos sy'n ni ddim yn arwen yn hynna. Ond os sy'n ni'n edrych ar yn llynybiaeth ni, oedd Branwen a'r storiau eraill y cyfnod yna yn rhan o draddodiad Ewropeaidd ar y pryd o ysgrifennu storiau mwyn rhoi cyngor i frenhinoedd ar sut i arwen. So dyna beth yw Branwen mewn ffordd, edrych ar brenin Cymru a brenin Iwerddon a y ffyrdd brenin da, brenin drwg ac i blaen. A wedyn ni, mae hwnna wedi mynd ar goll falle yn y athroniaeth ni, achos bod ni meddwl o'n nid ein job ni yw arwen. Ond ar yr un pryd mae yna arweinwyr gyda ni. So wedyn ni beth yw, sut ni'n edrych ar y ffordd mae'r arweinwyr i ni wedi dilyn yn ystod y cyfnod yna, lle oedd dim arweinwyr go iawn i allwch chi weid sydd ni. A beth oedd eu hadroniaeth nhw, a sut ni wedi dilyn nhw, ac felly cyn fyd yr athroniaeth neu bod yn rhan ohono ni.
Ie, difyr dros ben, a ti di cyflwyno fyna ystyriaeth a syniad. Na fydde wedi croesi'n feddwl i oherwydd dydw i ddim yn ffenor erioed wedi bod, a dwi'n meddwl fyddai. A yn hynny o beth, mae e yn adlewyrchu beth dwi'n credu yw'r anghenraid yma bod mwy ohono ni o wahanol eisydd yn ystyried yn unan yn rhan o drafodaeth o'r hyn 'dyn ni'n galw fan hyn y meddwl Cymraeg, oherwydd ma' 'na agwedde ar ein hanes ein diwylliant sydd yn gallu cael ei ail-gydio ynddyn nhw a'i ail-ddehongli yn y modd wyt ti'n newydd wneud. Nawr dwi wastad yn meddwl am y Mabinogi, ond dyna chi fatha drysor, yndyfe, ond 'dyn ni ddim o reidrwydd yn trafod ac yn meddwl am y Mabinogion yn y dillad ti newydd wneud. Ie. Felly, ie, Dyn nhw ddim fel sy'n nhw yn straeon sydd yn rhan o'n diwylliant ni er mwyn dysgu gwersi neu moes wersi. Dwi'n cofio crybwyll wedi ti yn y sesiwn diwetha, drafodaeth diwetha nes i ni weud, ond mae yna ddiwylliannau eraill falle sydd yn fwy parod i gofleidio i mytholeg genedlaethol nhw a defnyddio'r straeon hynny ar gyfer hwyluso sgwrs gyfoes ynghylch gwahanol faterion. Just cyn garanti'r ateb ymhellach, pan o ti'n sôn ynglyn o'r syniad yma o'r straeon yna fel moes wersi i arwynebio'n, o'n i'n troi at Machiavelli, achos dyna fydde enghraifft amlwg yn y canon gorllewinol cyffredinol o, os ydych chi athroniaeth gwleidyddol, a sut i arwain, a mae'n tywysog yn llyfr mae bob un fyfyriwr israddedig yn edrych arni ar ryw bwynt. Felly mae rhywun yn gallu gweld pan bod y dewis testun wyt ti 'di awgrymu fyna yn un gwbl naturiol a fydden ni'n reit, addas ar gyfer athrynyddiad meddwl am y cwestiynau yna. Wrth gwrs mae afo Benby Font yn dod mas o'r stori yna, a wrth gwrs mae hwnna'n athroniaeth Cymraeg yn diwe. Catchphrase gwych. A os ni'n meddwl nawr, ti'n siarad am y sefyllfa bod ni gyd yn edrych at America ar y foment, a'r holl self-help books a leadership skills ac yn y blaen, i ni gyd yn dysgu shwt mae arwen o fyna nawr, a does dim byd gyda ni lle ni'n ystyried fel shwt ni eisiau arwen yng Nghymru. Difyr iawn. Yn i'r ffis, a wedyn yn i'r Siôn fan hyn. A wedyn, dwi'n meddwl bod rhaid i orffen, o i flaen bod yna rhywun arall eisiau dweud rhywbeth. Gawn ni sgwrs ti fas o fel. So ti'n gwahaniaethu rhwng y meddwl Cymreig a meddwl Cymraeg, so beth yw'r gwahaniaeth rhwng y meddwl Cymraeg a meddwl Cymreig, a i ba raddau mae'r meddwl Cymraeg yn holl o'r iaith Cymraeg? Wel, yr iaith yw'r gwahaniaeth sy'n meddwl hanfodol, ond wedyn mae yna bob math o obligiadau dyrys iawn i honni fod pobl yn hanfodol wahanol yn seiliedig ar iaith. Hynny yw, mae J.R. Jones yn amlwg yn trafod hyn rôl yn y 60au a'r syniad sydd ganddo o iaith fel ffurfio sylfaen bod a bod ni'n gweld y byd yn wahanol drwy wahanol ieithoedd. Dwi'n meddwl bod amser i blawd yn gormod o fanylder, ond yn amlwg iaith yw'r gwahaniaeth. A dwi wedi trial trafod a myfyrio'r cwestiwn yma o'r blaen, a bai gyfaddau o'n i yn ffindo'n hunan yn coffi, achos mae'n cwestiwn mor gymleth. Ond mi fydden ni yn fodlon awgrymu bod y meddwl Cymreig yn hanesyddol o leia yn rhyw fath o estyniad o'r meddwl Cymraeg. Hynny yw, pan dyn ni'n meddwl am ein traddodiad deallusol, pan dyn ni'n meddwl am y modd mae'r diwylliant wedi newid dros amser, yn amlwg tan yn lle diweddar yn hanesyddol, mi fydde yr holl diwylliant wedi cael ei trafod yn y Gymraeg. A mae pethau dim ond yn dechrau newid tua diwedd y 40 ganrif bymtheg mewn i'r 11 ganrif. Bod yn amlwg bydde Lladin a Saesneg i bydde'n yn rhan o'r sgwrs, ond mi bydde ni yn dychmygu rhyw fath o drafodaeth Cymraeg, a beth bydde'n nodweddiadol o'r meddwl Cymreig yn ymfeddwl i o'r yw bod e'n rhyw fath o adlewyrchiad, os ni'n sôn am y meddwl Saesneg Cymreig, os ydych chi, bod e'n rhyw fath o adlewyrchiad o'r hyn sydd wedi cael ei meddwl a'i gynhyrchu yn barod. Felly, ond wrth gwrs, wrth i'r cydbwysedd rhwng y Cymraeg a'r Saesneg newid, dwi'n dechrau meddwl ar brydiau bod yr hyn sy'n cael ei trafod a'i gynhyrchu oddi fewn y meddwl Cymraeg yn hytrach yn deillio os ydych chi'n uniongyrchol o'r
diwylliant honno yn rhyw fath o gyfieithiad o'r Saesneg nôl mewn i'r Cymreig. Felly, ie, mae yna gwestiynau difyr ag anog ond rhaid bwysig i feddwl amdano fyna, oherwydd o'r safbwynt i undre, beth sy'n bwysig yw y cyswllt yna gyda'r diwylliant yna sydd wedi bodoli ar draws yr oesoedd. Siôn? Ie, diolch am y sgwrs. Jyst y pwynt o'n i'n mynd i wneud, o'ch chi'n gofyn os y fath beth a soniaeth Gymreig, a falle bys o'n i'n cynnig ers Hegel, so 200 mlynedd yn ôl, mae rhyw bobl sy'n deisaf i fod yn genedl. Dyna ydy'r athroniaeth hynny. I fod yn genedl, mae rai bod eich athroniaeth. Hynny ydy pobl Wessex sy'n mynd gweld sy'n fel genedl. Felly dos ydy'r athroniaeth Wessexau i fi gael. Mae'n athroniaeth Gymreig achos bod ni wedi deisaf i fod yn genedl. A bod hwnna'n athroniaeth boblogaidd. So dim yn rhywbeth mae'n yna bobl pwysig fel Gerald Jones Saunders pwy bynnag yn y Yw'n, ond bod e'n athroniaeth dofn wedyn. Mae bobl yma wedi deisaf i fod yn genedl. A mae hwnna'n hun yn profi bod yna athroniaeth Gymreig. A sy'n neud hwnna mae bod chi wedi gweithio rhyw fath o beth, rhyw fath o tenenau cyswllt a pobl sydd ddim yn abod i gilydd trwy waed, sydd ddim yn byw yn yr un lle, na sy'n plethu dros sawl gynhedredd. So dwi'n meddwl bod hwnna'n rhaid gyd rhyw fath o athroniaeth. Ond falle bod ddim yn gweld hwnna, achos wrth gwrs, ddim yn gwestiwn dirfodol sy'n codi pen i Americanwr neu Sais neu Ffrancwr. Felly mae'n ffordd wahanol o beth, mae byth dyna sydd dirfodol i ni, tra bod nhw'n gallu becso am bethau eraill yn dweud. Mae'n ateb taclus iawn. Os ydy'n gallu safio awr o'r amser i gyd. Swn i'n jyst i foi'r ateb yna ar y cychwyn, falle. Na. Mae gennym ni hwylodd yn y cefn, mae Gwyn Matthews sydd wedi sgwennu llyfr yn y Gymraeg ar Hegel, a un o'r sylwadau, i'n cofio Gwyn yn sôn amdani gan Hegel yw, oedd nath e datgan yn dod bod eisiau athroniaeth i siarad o Almaeneg neu Almaeneg i siarad o athroniaeth. Naeth neu'r ddall. Ie, ac am ni, mae yna'n bathganiad cynor un y dydd newydd mynegi, Siôn, yn dde, yw'r syniad yna bod athroniaeth yn rhywbeth sydd yn deillio o. Ac oedd gen ti sylwadau tebyg hefyd falle o safbwynt yr iaith hefyd, bod y cwestiwn yma, neu athronyddu neu myfyrio ar yr iaith ei hun, yn rhyw fath o fynegiant dofn o athroniaeth sydd yn rhan naturiol o'n diwylliant ni. Ie, wel, ni'n sefod, a mae pawb yn obsessed gyda'r Gymraeg, a ni'n wrth y rhai ohonon ni falle, yn trafod y peth yn gyson, a yn y sefod yw chafwynt flynyddol hynna. A dwi'n meddwl, yng nghyd-destun, fel J.R. Jones yr enghraifft, dwi'n meddwl gweld e fel athronydd, oedd bron yn rhoi mewn termau flynyddol yr hyn oedd y Cymru yn credu am ei hunan tyfedd. Hynny yw, oedd yn ei osod e mas mewn termau flynyddol fel modd o gyfiawnhau ymgyrchu wleidyddol benodol Cymdeithas yr Iaith, ond bod e bron yn esbonio'r Cymru i ni'n hunain. A dwi'n meddwl, o ran meddwl Cymreig, a o ran sgwrs gyffredinol, falle bod hwn yn, ni dal yn eog o fod yn uchel ail, neu dal o fod o fewn yr academi, neu un troed yn yr academi yn achosi. Ond, dwi'n meddwl bod y sgyrsiau yna'n digwydd bob man ar draws y maes, a sgyrsiau am yn dyfodol ni, am y bygythiadau dirfodol sy'n yn wynebu ni, boed hwy'n llythrenol yn hermau materol, tai ha ac yn y blaen. Hynny yw, mae'r sgyrsiau yma'n digwydd yn bob man ym mhob cornel. Ac felly, dwi'n meddwl bod yn bwysig yn bod ni dal i'n drechu yn ystod JR i drio rhoi hwnna mewn termau athronyddol. Ie, ac mwyn trafod y sgwrs. Ie, a nodyn addas i orffen am i dwi'n meddwl yw'r syniad yna taw swyddogaeth athronydd yn dyfe yw, fel ti'n gweud, ceisio mynegi mewn ffordd dealladwy, clir, y syniadau a trafodaethau yna sydd yn digwydd ar ddau'r gwlad. A os dyn ni'n llwyddo gwneud hynny, dyn ni bydd llwyddo yn ein gwaith. So ewch i'r bar i athrynyddu. Diolch. Diolch yn fawr, Nasir.